Sanibonani babukele emakhaya ndiyathemba ni right. Ngalobini namhlanje ke into zakuthi ke inkonzo katata waGayi sifikile ke kulelali sisuka phaya kwidorobhu yaseMonti iphondo leMpuma Koloni kusikwilali ke kuthiwa uNkelekethe eWillow Valley ke into zakuthi ke izaba sisigaba sokuqala uzokwamkelwa lusapho nxa ifika ke suke phala and then isigaba sesibini sibe phaya enkundleni apho ke kuzofunda ke incwadi yakhe isigaba sesithathu lapho ke azobeka khona umzimba wakhe nansi ke nephala seyafika I think ibhalele apha kwelikhaya usine ekhaya ingalemini namhlanje ke doza kuthi ke uZukal Media ke uzokuphatha lemini ukuze isizukulwana ngesizukulwana sizayo sikwazi bana sibone inkosi.
Thixo namandla amakhulu Thixo ongaphezu koThixo bonke Nkosi silapha Nkosi siguqile Thixo kwelikhaya Nkosi lakwahaya Thixo ngenxa Nkosi yokuvuma nokuthanda kwakho ungathandanga Nkosi ngesingekho apha Thixo namandla onke siyazi Nkosi ukuba konke ijikela ngasemva kuwe zonke izinto Thixo zisebukhanyeni kuwe umdali wezulu nomhlaba naku Nkosi umuntu ohaya Thixo tinqiri Nkosi incwadi yeGenesis kuthiwa Thixo umuntu wombumba ngothuli lomhlaba amen Yena lo wayeze imisebenzi nasisisa abenzi wathi ke wacheke lemhlanje wambeka phezulu bathi abafundi bevile ukuba uPetros ekhona bathuma amadoda amakhulu bembongoza ukuba eze kubo angabali konamashumi amathathu wesuka Petros efikile bamusa efikile phezulu Sinedokhe ingubo sizenzo imisebenzi lento into yodwa abantu banike xa umuntu olukile ukucinga imisebenzi yakhe abayenza kangangoba uJessica athi omnye kwesisijula senzayo athi oh kasibana ngoba abani na xa ubanengeke
sicinga nemisebenzi umuntu ke wonke xa engekho yalilele ithuba ka ingumnqaneleli lisenza esisijwini lisenza ukuba umke phakathi semka nemisebenzi yakhe emihle emikhulu uMoses njengoko sisazi uba wayekhokhele imfuduko yamaSirayeli kusilwa ke kumhlaba wethiwa owayekhethiweyo uYehova uNgumsirayeli khethelwa kakuhle ke incwadi yeBhayibheli sasike singathi ithi ke wafa ke uMoses ingqondo sizayo ithi ke amaSirayeli amlilela ngenxa yemisebenzi eyona nto ndilisayitunga ekuhambeni imisebenzi kangangoba umuntu esaphila nje hamba uba akanamisebenzi nemisebenzi yakhe ayimihlanga uyathiywa ngabantu kuthiwe ayingomntu sikhona isilwanyana athanda umntu onemisebenzi emibi afaniswa nazo kuthiwa ayingomntu into ethile umuntu onemisebenzi ke uyalilelwa lithuba lekwasililela simamkela ke ngelo lizwi noDavid ukumka wamlilela kakhulu fanele babambeke nje engcweleni lakho phakamise khala kakhulu wakhalela nabantu bonke bahloko ngenxa yesithi angafa ngohlobo indoda enje igorha alila abantu ayilohlazo kayothiimbi ukulilela umuntu xa engekho ithuba lakhe balimile kuba nizophinda limilele kwenye indawo sithanda ezithandiweyo ilizwi lasekhulu simamkela lelo lizwi endizawucela ke kwaba bantu bekhaya sesondeze bona ke bebele umlando basicalele ke ngendlela babambe kanjani Yeah.
kho kule ndlu mandinibulise kuseni. Ndinibulisa ke ngegama elihle lenkosi yami uYesu Kristu. Amen. Amen. Ayandinibulisa ngegama lenkosi yami. Amen. Ndinibulisa ngegama lenkosi yami uYesu Kristu. Sibe silapha. Inoba apha endlini siyabe kakuhle. Ngoba kaloku phambi koba wenze nanto uqala uxelele umnikazi wakho uba ngoku ndizawuthatha esi step ndibheke endaweni ethi. So yonke into ke uya kuyilawula ngokwakho. So nje kuba thina sihambe kakuhle futhi ndade ndazofika khange ndifowune nofowuni ngoba umzi kaTata wakhaya ndiyawazi. Ubungadingi nefowuni nexesha ebendilibeke ku-8 ndiqiniseke ku-8 ndimenzile. Ndiqinisekile ngaloo uba ixesha elisephambili. Ba umongameli mna ndiyinkwenkwe ekhulele emampondweni. Phaya emampondweni kuba khona inkosi kubekho nephakathi lenkosi. Umsebenzi ke wephakathi into yoba kule ndawo uzawuhamba inkosi limani phakathi libhula intambo zesicaba. Amen. Imizuzu mithathu libhula intambo zesicaba. Amen. Sithe xa singenayo apha ukhona umahluko ke mongameli phakathi kwendoda notata. Apha kuyabonakala into yoba size nendoda asizanga notata. Uba ixesha bendinalo bendawunina umehluko phakathi kwendoda notata. Amen. Kodwa apha ngoku kungena indoda. Ndifuna uthi kuni lusapho ukulila kulungile futhi into ebalulekileyo into yoba ukhale but ekukhaleni kwakho yazi into yoba uThixo ukho. Ngoba kaloku ukufa kubekwe egadini eDeni. Siyakuthanda ukufa asikuthanda ukufa. Siyanyanzeleka sikwamkele. Ngoba kaloku sawuthi sawube sonile uThixo wasinikeza into yoba nabe nimoshile apha emyezweni ndicela unikeza le nto ke yoba nazi into yoba niza kufa. Bona ukufa kwamkeleki ukufa kuqheleki. Kodwa kwinto zonke masizameni ukuyamkela. Noba yona ayimandanga mongameli umuntu owayikwayo ophangela uyayazi into yoba awuphela umsebenzi uthatha isaka zakhe agoduke. Utata wakhaya kube njalo ebeze lapha ezantsi emhlabeni ebhikika. Ngoku umsebenzi bewenze ezantsi emhlabeni uphile. Kumele ke ngoba ugqiba umsebenzi agoduke athathe isaka zakhe aye kulo bemsebenzela. Mkhulele utata wakhaya nimyeke ngoba niyayazi ibindoda le ebinenyani. Hayi ndiyamazi xa ingeyiyo ayiyo. Ndike ndize kwezilani kuzongcwaba. Uba ayiyo umbona ngento yoba uzavela suka phakama nje ngoba akafuna uphikisana naye. Kodwa ze nazi into onye uThixo ukho uyanibiza. Yazini into yoba nakuleni imeko uThixo ukho and akasoze anishiye akasoze anilahle. And uThixo ayonto bakanithandi uThixo uyanithanda but apha ekunithandeni kwakhe kuye kwanyanzeleka uba lo benimthanda makamsuse phakathi kwenu. Kube njalo uThixo xa isusu uLazaro phakathi kwabantu bakhe bathi xa bemxelela uThixo abantu bakhe bawumxelela uba omthandayo uyagula. But owethu uThixo warelaxa because ezakhe izinto uzenza ngexesha lakhe. And kwakufika ixesha likaThixo ezikaThixo izinto awukwazi ukuzimisa ziyenzeka qha uyathanda awuthandi. Waphinda baya kuye bawumxelela uba obumthanda uswelekile. Kodwa wethu uThixo nakunjalo wahlala because exesha lakhe xa lingekafiki akazi uThixo uza ngexesha lakhe. Yonke into uThixo uyenza ene-purpose okanye uThixo into yonke uyenze nenjongo yoba wenzela ntoni. UThixo uyanithanda bazalwane. Ningakhali ngathi alinathemba. uThixo makanigcineke anisikelele ngoYesu Kristu inkosi. Amen. Amen.
Lengo kwamkela ukuthi engafuni bakhona abantu abangaphambili kodwa kunyanzelekile futhi njengoko esihleli kulikhaya ungaphilanga bahlale phakathi basishiyake asizimele bathi ukusimela kwakho sakukhupha kwendlulana sayokugcinisa kwasekhaya ngoku mahlale phakathi subuyile kwasekhaya ulapha ekhaya emzini yakho anduzithi kuyo emzini yakho undive xa emzini yakho ulapha apho kuphumele khona umphefumlo wakho zungabahlupha abantu babasekhaya engasihluphi nayo ufikile emzini yakho sokungenisile kundlenkulu apho sasukukhuphela khona ngelamini waphuma saya kusakuthatha sazokufaka ngoku ufikile emzini kodwa ke xa ndizawuphinda ndibaqalisa lithi khaya awuzutyhilelwa phi ubo nawe uyazi ubungumfundisi singabifundisi sonke apha endlini xa kukho ingxaki kusekho laa ngxaki uyawubonelwa phaa ngaphandle ungakhathazeki apha ngothi lezawenzeka asifuni omnye abembuzo bakwenzeka ntoni abengazi umzimba apha endlini asizovula savulele kudlini abaphandle asegqiba abonwe siyawuthatha siyamadlakeni lesuka apha uza emadlakeni nakubuyayo emadlakeni kuwabonakala kucoceka uyaqhubeka ngabasumeli abazaboma ixesha liyavula uba akaqhubi ukucoceka akanaqhubi ukucoceka abazawubona Oya bonane, oya bonane.
Mlungiseleli ke nebandla lonke. Uxolo nothando lukaThixo mahlale phakathi kwentliziyo zethu. Bandla sizawukwenza lo msebenzi esiphume emakhayeni ethu sisithi sizokwenza wona. Umsebenzi wokungcwaba nguwo lo sizawenza. Njengokuba umlungiseleli ebemkhupha esuka naye enkundleni emzisapha. Asikhange sibulela nento yokubana singakhange simkhokhele. Kuba into eyenzekayo umuntu amkhokhela umuntu akufika emangcwabeni angangeni aphumele ecaleni. Kanti itethe ebhaliwe encwadini endumiso zikaDavidi ithi usiwa emangcwabeni yena ayaba nencasa amagada omhlaba kuye. Uthi ke inani elizawuba semveni kwako lininzi nenani ebeliphambi kwakhe libe lininzi kakhulu lingenakubalwa. Yiyo loo nto nathi siza kumzisa apha sizokwenza lo msebenzi wokuba simngcwaba siyazi okokuba ekubeni bengcwatyiwe akukho mntu ngoko nokuphinda azokumvumba. Yiyo loo nto ebethe umlungiselele ekuthetheni kwakhe wathi uAbnere intethe ethethiwe kuye kokubana wazikrazula uDavide ingubo zakhe ngenxa yokubana kwakuzongcwatywa uAbnere. Ithi intethe ke ngoku abantu balilandela ithala, alithi intethe balikhokhela ithala, balilandela ithala. Yiyo nathi loo nto sithe makawutata asikhokhele kuba nguye oziswe emangcwabeni. Ngoko ke sizakwenza umsebenzi wokubana simthobe encwadini. Enza kucela wena mntamo encwadini ukuthi yeGenesis sahlukweni singesesithathu emqolweni ngo-19. Amen, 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 amen. Incwadi yeGenesis isahluko sesithathu umqolo we-19 uyakudla ukudla kokubila kobuso bakho. Baniyayiva le ntetha ithi uyakudla ukubila kobuso. Laa nto bendike ndathi ke ezinye izinto ziye zithathwe ngokotshwa ebantwini ayithi ubunzi. Ubuyele emhlabeni kuba uthatyathwe kuwo. Ayithi ubunzi, ithi uyakudla ukubila kobuso bakho ude ubuyele elithulini ngoba ulithuli ubuthatyathwe kaseluthulini. Le nto ingumntu uThixo wathi ekubeni okokubana ebonile uba kulungile ukudala wathatha umhlaba wenze ekubeni bewenze umhlaba wambumba umntu. Kodwa kwanela apho kwanyanzeleka into yokubana umntu makaphefumlelwe. Umphefumlo kabawoRayi akekho kuye. Yile nto ke ngoku ebuyele elithulini ulithuli ngoba bethatyathwa kwaselithulini. Sincedwa ngamagwangqa okuthi asuka ephesheya kwemilambo yakwaKhushe abelungu. Le nto ingumXhosa ungaze uyibone naxa ingathambisanga izirhawuzelela uyibone okokubana luthuli. Zuko lenkosi malibe nathi kha ngenxa yokuba nokuphakama kuthi kwakuba khona uthi le nto ingumXhosa noba ihlambanga ivakala ivumba lomntu. Kha ngoku umntu walichasa ivumba lomnye umntu umve sithi akasanuki yehamba. Ukheliswe ngala madoda okokuba makathambise ezidoni athambise ezivasalini atsho anuke kamandi. Ngoku utata naye uzawubuyela elithulini ngokuba ebelithuli. Sicele ke kuno-Undertaker amthobe.
Ningaphosakali ke nebandla lonke. Bandla ngoku simthobile. Njengoko isahluko besisithi masimthobe ningahlala phansi bomama. Njengoko isahluko besisithi masimthobe. Bandla sonke sizawuhamba okuthi lendlela. Into nayo siseyimiphanga engekabikho. Nxa Jobi esahlukweni esingama-23 ngumqolo. Omnye ufa imvaba zakhe zigcwele ngamasi. Omnye ufa okuthi ubomi bakhe bukraka. Bonke ababantu baza elithulini lomhlaba. Isizathu sokuba lo tata ebephuma okuthi isabatha ngesabatha abheke okuthi enkonzweni ebesenzela umhla okuthi ngowokugqibela. Ekukhuleni kwethu sikhula sibaliselwe intsomi. Naleyo yokuba sizawubonana apha intsomi. Amen. Utata ufila kasoze aphinda abonane nomnye umuntu apha. Amen. Amen. Lo mzimba uzawuqala kuqala unozakuzaku obizwa ngokuba nguhodoshe. Abethi flake. Video. Nangu utata woGaya apha. Kanti ngelo xesha usezawubakho izinto ezizawubo uThixo azawuzenza okubana mazidaleke. Amen. Okuthapha emzimbeni wakhe. Uyibone enye iphuma. Izawuqala uphuma kwayo ngenhloko. Kanti ephumeni kwayo izawuphuma inobuncinanana. Ityetyiswe ngumzimba kabawoGaya. Amen. Izawuthi xa isenza loo nto iyenza izawuqala ihambe ngentloko. Ilandelisa umzimba. Ngelo xesha izawukutshayelela inyama. Amen. Ngumcimbi wasemhlabeni. Amen. Uza kuthi ngexesha lokugqibela kubonakala ixilongo eliza kuthi livuthelwe ukuthi sisithunywa sikaThixo. Ethi intetho encwadini kaJohane sahlukwana esingesehlanu emqolweni ngo-28. Musani ukumangaliswa kuko oku. Ngokuba kusazilixa bonke abasemangcwabeni balive ilizwi likaThixo ze batsho abantu abebesebenza kumsebenzi olungileyo babheke efondini bevuka besiye emsebenzini yabo. Ze bathi nabantu abebesenza izinto ezingezizo nabo banemisebenzi yabo. Ingangalala yaseTire iza kubalinda. Ingangalala yaseTire ke ngumtyholi. Umtyholi ke naye unabantu bakhe. Amen. Anesango labo. Vangeli ngobhola nguMateyu sahlukwane sama-25 mathathwane esinye ngumqolo. Uthi ke ngoku apho kusaza kuhlanganiswa. Kuzaqaliswa ke ngoku ngezimvu okuthi ezigusheni. Izimvu ezibhokhweni. Athi uThixo ngonyana wakhe mabathi bonke abantu abangasekunene bateketiswe ke ngokubana bona zizimvu. Igushe ezima zibheke ngasekunene. Ze ibhokhwe into so iyakwazi mos ukukhanqalaza ibhokhwe ngokuyizamana. Babheke ngokwelicala ukuthi lasekhohlo. Amen. Uza kuthi ngela xesha akukho umuntu ozothi iza ngapha uyazazi wena ubuzawuya ngaphi. Amen. Zukala kwasimalibe nathi. Isizathu sokubana ndithi uyazazi ba makuye ngaphi noba ungafana nami unxibele khola. Kukho lento ekuthiwa bubumnyama. Uzazi wena kokuba mnyama kokubana uyintonina. Uthi kanti uyaphephe bubhlopheni uyimpuku. Kanti apha ebumnyameni uyintaka. Nkosi yami. Uzawuthi ke ngoku wakufika apha uzibona intaka nazi uzibona impuku nazi uqonda kokubana benibayintaka nibayimpuku nibheke ngaphi ufane nohili. Ndazi noba manibe indodana noba manibe inkwenkwe kodwa wona lo xilongo liza kubiza liza kutyhalela emisebenzini yakho.
ngekrele usezawubulawa nawe ngekrele. Uba ungufly by night usezawuthathwa nawe ngomnye ufly by night. Sukela Nkosi malibe nathi. Ngoko ke lo tata sizamgusheka okuthi simgushe simsithelise. Lonto ke nayo sizayijonga kokubani ithini isibhalo ngaso. Va incwadini yokuthi kaJobi sahlukwane singeseshumeni nesine emqolweni ongoweshumeni nesithathu. kaJobi sahluko seshumeni nesine umqolo weshumeni nesithathu akwaba ubungandigushayo nakwelabafileyo. Le ntetho yayithethwa nguJobi. Namhlanje mna ndithetha kuni ngalo tata. Undisithelise ude ubuye umsindo wakho. Akwaba ke Thixo ungandisithelisa. Undigushe nam ndibheke kwabafileyo. Ude ubuye okuthi umsindo wakho. Hamba. Undimisele umda. UThixo usimisele umda. Nokuba ungathi wakuzibona uyijonga inyama yakho leyo kokuba ayifanelanga ukuba mayiguge uthambise into ezithambiswayo kokuba uyenze fresh. Ngexesha lokuba ubuyele ethulini uzobuyela ethulini. Ngokuba sonke simiselwe umda umuntu angasayi kugqitha. Undikhumbuleke. Uthi ke Yehova uzindikhumbule bekilitye. Le ntetha ke ngokithi uzukundikhumbule Yehova ithetha ukuthi ngela xesha kuzawube kukhala ixilongo. Ncwadini umpostile uPawulos ebhalela okuThesalonika esahlukweni esingesesine emqolweni ngoweshumi nesithathu. Andithandi ukuba ningazi bazalwana balelana nabantu abalela ukufa. Nihlale nina njengabantu abanganalo ithemba. Uba niyakholwa ukuthi unyana kaThixo wafa waphinda wabuya wavuka, naye umtata uHogaya uyakuvuka okuthi elithulini. Amen. Abheke ngokukhala kwexilongo apha ebesebenzela khona. Ithi ke ngoku into etha kule mqolongo wokugqibela nani ke thuthuzelekani ngalamazwi. Ngoko ke sizawucela ifamily kokubana imgushe ukwenzela into yokubana singamboni njengokubana kuthiwe uyakugushwa. Senze njalo. Kunelizwi elithethwayo ngumprofeti okuthi uIsaya esahlukwane esingesokuqala emqolweni ngoweshumi nesithathu. Uthi lo tata khanke nize sibonisane. Uthi nokuba izono zenu zibomvu, uthi nokuba izono zenu zingqombela, uthi yena uyakuzihlamba zibe mhlophe njengoboya begusha. Lo tata uzikhuzela lo ndlela okanye uzikhethele lo ndlela eyokubana makathi ngomhla wokugqibela abe nalento yokuba umuntu ongutata okanye umuntu oyindoda ebeke wathi utata bezisa ewe lo utata woGaya wathi kukho umahluko phakathi kotata nomuntu oyindoda. Kodwa le nto indoda inomthetho. Zukela Nkosi malibe nathi. Nalo tata ke ebenomthetho. Noba ndizutsho ngoko kokuba ibingowuphi umthetho wakhe kodwa uzawufa okuthi ngotata abazawuthetha kokuba ibingowuphi umthetho walo tata. Hayi nje umuntu onganamthetho. Ewe kwakuba mnyama ubonakala ezindaweni. Ewe kwakuba mhlophe ubonakala ezindaweni. Akananto akachazi nasendlini uba ndiyaphuma. Akachazi nasendlini uba ndibuyile. Akaziwa nokuba uphi. Umuntu onomthetho ke uyaphuma ngexesha lophuma. Zukela Nkosi malibe nathi. Uthini lo mqolo? Umqolo wesahluko seshumi nesine bulele ke tata. Umqolo wesithandathu uthi susa amehlo akho kuye. Ngoku ke mamaduna nani mzi wasekhaya asuseni ngokamehlo enu apha kuye. Ewe ade akholiswe njengomqeshwa yimini yakhe. susana amehlo enu apha kuye ade akholiswe
njengomqeshwa yimini yakhe. Ubithe intetha kwesesixhenxe kwalapha kuJob akaphuma emkhosini na umuntu ehlabathini, anjengomqeshwana okuthi imihla yakhe. Umuntu ngamnye wonke bethunana useza upenshina epenshine lemangcwabeni. Amen. Ngoko ke mzwasekhaya suseni amehlo enu kuye nimiyeka aphumle njengomqeshwa yimini yakhe. Tshetshe ngwana ba umlungiseleli ubuthe mangcwabe. Ewe lo msebenzi tata ndiwugqibile. Ewe wokubana angcwatywe. Nangoku umuntu oza kumkhupha ewe uya kumkhupha engenazahluko. Ewe uyibona okubana ayiyo lento ebezawuyenza. Mna ndimngcwabeke ndinezahluko. Ewe ukwenzela into yokubana ayazi okubana lento ndiyenzileyo ndiyibeka ilitye elithi kweseshumene esibhozo kuvakeli ngobhalwa nguMateyu okubotshiweyo emhlabeni kuyabothwa nasezulwini nokukhululiweyo emhlabeni kuyakhululwa na funeka ndiphinde nibize kwamna kuba ndifuna ndinikhululele. Awukosi tata. Man, ulele Amen. Ulele cha. Ngoku ke ukhweli lithe. Sizawuchila lona. Jolimo ukhala sisela lapha. Sizakwenza njalo. Ayokuthetha Amen. Nenhlanganiso yonke ewe uzuko nothando lukaThixo malibe nathi izintanda ke ezithandwe enkosini. Tshetshe ngwane Mselema ndibulele okokuba tatam ndithi xa ndifika kweli khaya lakwaDlamini uthi ucela into yoba umsebenzi kuzawenziwa nguwe mandikwenzele into into yoba Tshetshe ngwane undisikela ngesihle kuba lo msebenzi ubungazokuhlula ubuzawuwenza Bathu nangaphezu koba mna ndizawenza into nayo kodwa ke uthi kuba ndifikile nami makhe ndikwenzele lo msebenzi ulungiseleni baba ngazo zozibini sizawuya ke esahlukweni ulungiselele usitulweni apha ndifika egqibezela uthi egqibezeleni kwentetha yakhe yonke into ayenze apha uyenze ngezahluko uthi ke naxa kuzawulandela umuntu olandelayo uba uzawenza enye into engayenzi ngazahluko uzawuba kenzi yona apha koko ngengisithi mabeza abantwana abathathu kuba apha nikwe umsebenzi wokuthila ilitye lesikhumbuzo ngendivele ndithi abantwana babe bathathu abe mnye phaa babe babini apha ndithi emveni koko tyhilana kodwa kondenziwe ikhwele ngumlungiseleli kuthi kufuneka ukuba umntu ozawuthetha into eyiyo apha abe nesahluko yiloo nto ke mgquni uzawucela kwawena mlungiseleli ewe encwadini yeGenesise esahlukweni sama-35 li-19 umqolo abantwana kuqala ndicela babe bathathu ababini abazawutyhila nomnye ozawusifundela. Wafa ke uRakeli
Wangcwatywa endleleni yase-Afrete eyiBethlehem. wangcwatya endleleni yase-Efrata eyiBhetelehem. uYakobi wamisa isimiso phezu kwengcwaba lakhe. uYakobi wamisa isimiso phezu kwengcwaba lakhe uRakeli. Sisimiso sengcwaba likaRakeli unanamhla. Elalitye elamiswayo laba sisimiso sengcwaba lakhe unanamhla. Into ethetha into yoba namhlanje silapha kulo mzi wakoRayi. Abantwana bakatata uHaya nezihlobo nomama bathathe isigqibo soba bangenzi inyala. Inyala ke ngumkhuba, into engalunganga, into engenziwayo. Benza le nto yakhe yenziwa. Okokuba emveni kobefile uRakeli naye phezu kwengcwaba lakhe kwamiswa ilitye. Kuthiwa inanamhla sisimiso sengcwaba lakhe. Nabo ke benze loo nto bamisa eli litye elilisisimiso phezu kwengcwaba likatata uRaya. Liyawuba lisisimiso sakhe kwizizukulwana ngezizukulwana ezizayo. Nomntu ahamba phaya bawuthi bebuzana uba lela ntoni lela litye lithe nqampu phaya. Kuthiwa sisimiso esiya sotata wakwaRaya. Masidlule. Sahlukwana singaseshumeni esibhozo. Ewe. Emqolweni ngoweshumeni esibhozo. Incwadi yona ikaSamuel ileta yokuqala yesibini. Kaloku uAbsalom ekudleni kwakhe ubowu. Kaloku uAbsalom ekudleni kwakhe ubowu. Wayethabathe wazimisela ilitye elisempilini yokumkani. Wathabatha uAbsalom esadla ubomi esaphila, ithetha ukutsho loo nto. Wamisa ilitye phezu kwentaba yokumkani. Ngokuba ubesithi andinanyana wokulikhumbuza igama lam. Kuba uAbsalom ubesithi andinaye unyana wokulikhumbuza igama lam, ndakuba ke ndinguAbsalom ndingekho. Walibiza ngegama lakhe elo litye. Walibiza ngegama lakhe elo litye. Labizwa ngokuthi sisikhumbuzo sikaAbsalom unanamhla. Labizwa ngokuthi sisikhumbuzo sikaAbsalom unanamhla. Yabulela mqhubi. Bulela mlungiseleli tata. Uba ujonga esi sahluko ndigqiba umlungiseleli ukundifundela sona. Lesa sahluko ebendifundele sona sokuqala encwadini yeGenesis. Ilitye elimisiweyo limizwa ngegama lalo mntu. uAbsalom yena uthe esawubona intoba andinayo unyana. Njengoba intsikelelo zethu zingafani. Apha phakathi kwethu kukho tata nomama abangenanyana. Kodwa abanye babo banabo kodwa banabo. Kuba xa uhleli nomntwana wakho uyambona uba hayi ukho kuba udla ubomi. Kodwa akekho kuba mhlanga bhubha lo mzi uphelile. Wathatha ke isigqibo uAbsalom sokuthi nam xa ndingekho kufuneka igama lam likhunjuzwe njengendoda eyake yakho apha. Wamisa ke ilitye elabizwa ngokokuba sisikhumbuzo sengcwaba lakhe unanamhla. Amen. Into ethetha into babo tata bam, utata obonayo uba uhlele ekhaya uyazibona uba hayi ndizele kodwa ndizalanga. Ayingomkhuba ungaphiki noba soyika. Uba uthi bo tata nkosi ndicela ukwemba. Ewe ngedate ethile hayi bokuphujiwe hayi kuzawubhubha mna kuba inyaniso siza kufa. Uthi ke ndiyayibona uba msawuba ndifile andinamntu uyawukhumbuza igama lam. Ngoku nkosi ke ndenzela uba ndizimisele isimiso mna ngokunokwam ngoku ndisaphila. Amen. Kuba bandla sonke njengoba silapha uYobhi uthi laziwa nguye inani lenyanga zakhe umntu ke ngamnye, yaye uThixo umntu ngamnye ummisele umda enganakugqitha.
So into ethatha intoba sonke siza kulala emangcwabeni okokuba akafikanga namhlanje uYesu. Kodwa uba uzawukhathatha ixesha ukufika sizawulala emangcwabeni. Yaye njengoba sizawulala emangcwabeni siza kuvuka emangcwabeni. Noba senze izinto ezinhle noba senze izinto ezingalunganga kodwa emangcwabeni sizawuvuka. Ngoku ubani nobani kufuneka alale emangcwabeni enethemba. Hayi mandithi kufuneka athi adlubomu elungiselela intoba ndiza kubheka emangcwabeni. Yaye xa ndilele emangcwabeni ndiyakufuna ukuvuka. Ngoku bendingekho umlungiselela usitulweni inobutshilo intoba umuntu olala emangcwabeni uyavuka kodwa avukele endaweni ebesebenzela kuyo ngexesha adlubomu. Utshilo? Ya, uvile mkhulu. Bendibona la bridge phaa ezantsini. Ngexesha uthetha loo nto. Yale nto intetha ke evangeli ngokubhala uJohane sahlukanisa esihlanu emqolweni ongama-28 musani ukumangaliswa kuko oku. Ngokuba kuzilixa apho bayakuthi ngalo bonke abantu abasemangcwabeni bevile izwi likaThixo. Kuthiwa aba bantu abasemangcwabeni bazawuvuka. Wonke umntu evukela emisebenzini yakhe. Ndilapha ngoku ndisuka ngapha kwaBhaca kule ndawo kuthiwa kuseMonfrere. Ngoba ndiyayazi intoba utata uRhaya lo ube ngumkhonzi. Eshumayela intoba intethe kwekaMateyu evangeli sahlukanisa sathu uguqukani. Esithi kuba ubukumkani bamaZulu busondele. Elungiselela intoba ubani nobani ozawulala emangcwabeni makalale enqwenela intoba azathi sawubevukile avukele ebukumkanini bamaZulu. Uyabona ke intsikelelo ifunwa nangubani nangumuntu ongayisebenzeliyo. Apha kule lali ndakhe ndedlula apha ngenye imini kwithaveni ngapha. Ndadlula John Nkomo kula thaveni kukho abafana. Kuzixhego phaya abafana balibambe balithi. Balishabe 2 feet liwe phansi. Thatha yonke into ebalixhego mntakamntu yedwa epokothweni. Xa ndigqiba kudlula ndandifaka ikhola ngolu hlobo. Ndibuze uba kuphi kwatata umntu yedwa. Kwabanye abafana. Bandixelela uba uzawuhlapho ehle ubheke ezantsi. Ndithi ke ndiyabulela inkosi inisikelele. Kwabaleka aba bebegqiba kwenza 2 feet elixhego bazofuna intsikelo katata. Nathi sicela ukukhombisa uba uphila kwatata kuba into entsikelelo iyafuneka. Noba wenza into embi noba wenza into entle le nto intsikelelo uyayifuna. Kodwa ke ilishwa nenyaniso mandimxelele yona namhlanje uyayisebenzela. Awuyifumani nje intsikelelo ibhabha besithubeni ungayisebenzelanga. Umlungiseleli ke ebendithume intoba mandimise esisimiso okanye mandityhile elilitye. Kuba kukho intetha esevangeli ngokubhalwa nguMateyu nentetha ethethwa nguLuka abathi bobabini akukho nto ifihliweyo ingasayi kutyhilwa. So yiloo nto namhlanje elilitye elithe ikhala kwaRhaya lalifihla okanye lalogquma mna umlungiselele ecela into yoba mandilityhile. Bantwana bam ndizokucela intoba senze njalo nikhulume.
ndizokucela ke ntombi ukuba usifundele umbhalo lo ubhaliweyo kuba bendithe esi sisimiso sikatabuhaya enzela uba sonke singqine into yoba eneneni sisimiso sakhe esi. Amen. Wahaya, love memory of the husband. Born in 11/10/1960, died 5/11/2025, buried in 11/2025. Rest in peace, Bantu. Yabulela andizothi tolika into esiyivile nje ukuba ngubani lo bendifuna uva loo ngoku umlungiselela uthethe ngwani ndiza apha endleleni ndibone la majikojiko apha endihamba kuwo ndathi kufuneka ndigoduke kwangoko ngoku andifuni nje umlungiselela isitulana ngahlala pha ngumkhwenyana walapha yena so bawuzibonela aba thina singangobakhwenyana balapha kufuneka siwabethe kwangoko thethe ngwani ukwenzela uba silungiselela amajikojiko ithi ibuya imvula sibe sidlulile dutywa zama ukuthi mzi omhle walapha ekhaya umsebenzi uba mlungiselele bendicele ukuba ndiwenze ndiwugqibile kodwa ndingathanda ukuba abantu abatsha nabantu abangamkhonziyo uThixo mabayazi uba isiphelo sabo sisedikeni lomlilo elalungiselelwa umtyholi nezithunywa zakhe. Thina uThixo ngelonyana wakhe igazi wasithenga esithengela into yoba zesidle ubomi obungunaphakade. uDavide ke uthi umfana umendo wakhe uyawuqaqambisa kodwa uqaqambisa ezigcine ngokwelizwi likaThixo. Uba ke umfana okanye intombi imkile elizwini likaThixo umendo wayo ubheke edikeni lomlilo uyoncedisa umtyholi eyingelilwe lakhe. Abulela mthetho wathi izwi likaye sibulela ke kakhulu kubantwana abenze esi simo. Siyabulela kakhulu. Sikelele. Sikelele siyabulela lo msebenzi kakhulu. Noba mnye noba bakampele lawo yena benze isinto. Akuzofuniselwa ngoba wahayulele kwethu. Ngoba lokho xa ebengenaso isinto sewuma nekhonza ukuthi awulele phaa kulamancane. Ngoku noba umuntu uyabona wahayulele. Siyabulela. Amen. Ngoku ke into ezakwenziwa asizikwamkela kuba le nkonzo kakhulu ifefe salakhelela qha into esawuyenza ukuba sesilapha kuba kuphosa umhlaba ngapha.
kaThixo ngohlala ngaphakathi kwenhliziyo zethu. Ngoku ke silapha entendeni ba sizoqhubeka ke lenkonzo yezithethi kaBawohaya. Ngoku ke ndizawucela ke umuntu ozayengamela ke lenkonzo nozayiqhuba ozasixelela uba masenzeni. Ndicele umlungiseleli lo usitulweni ibe nguye ke ozasikhomba uba masithini qhube lenkonzo yalapha. Ilungiseleli nali bandla nangona mlungiseleli lihle kenayo lilihle nje kancinci ababantu ngenxa yemini lemlungiseleli ngebephumile abantu babantu bala abantu abatsha ke basemsebenzini abekho apha ngesibaninzi kakhulu kodwa aba bakhoyo naba bahle bakhotha bakule. Sawucela ke iphakamise umlungiseleli baphunyelwe Umlungiseleli ke nebandla lonke uxolo nothando lukaThixo malihlale phakathi kwenhliziyo zethu. Kwekho mphankomo kweli ndisuke kulo eKapa bendiba umahluko khona nalapha ezilalini. Pha eKapa xa kumngcwabo abantu ababikho semngcwabeni kodwa baphume besithi bayisingcwabeni. Bendiba ukhona kumahluko wakungena ezilalini. Lo tata walapha ebekade sithi xa ithetha Nkunu siseyo ndithe xa ndiyokhwela ndizawufumana iteksi ebheke yiwo uthi la xa ithetha Mongameli nabandla ndithe mongameli xa ndiphuma apha kuGatyana kwakho umuntu othi Wohaya ndathi nakumjonga ndabona uba lo muntu undibiza ngegama likatata noko akamdalanga pha kum. The xa sendimjonga wabuza okokuba uyaphi ndasabela ndathi ungubani wathi ndingumtyholi Sathane inyoka enkulu uyaphi uthi ndithi ndiya esingcwabeni kwamabheca uthi pha uzofika kukho abantu bamuhaya hayibo abantu bakho enko
enkonzweni endiya kuyo phaa kulaa nkonzo iya kuyo kukho abantu abangabam. Uthi ndaqonda into yokuba mandibuze okokuba ndizababona njani. Phana kuzothiwa mabaphakame bahlale phantsi. Phana kuzothiwa kube benzele ya. Bonke abagisi balapho ngabamabo. Zukwane Nkosi mabe nathi. Bandla amafutshane ndithi. Sincame zonke izinto zethu ngalentsasa yanamhlanje. Sathi siza kumngcwabo lo tate bebizwa ngamagama ngumlungu. Mahlale ibhabhisa. Siphume bandla sisithi size emngcwabeni wakhe. Ngenhlahla because ayilolishwa. Ngenhlahla abantu abaninzi abazazi indumiso zalapha. Kodwa ilishwa lelokuba ezindumiso zalapha zisesibhalweni. Lenkonzo yakwaSigabhayi. Lenkonzo yakwaSigabhayi ukusekwa kwayo yasekwa ngo1907. Manje. Nangoku abantu abaninzi uyongivesithi umuntu akubona umuntu enendevu anenwele umvomnye sebuzo kokuba ukhonza kwaSigabhayi. Thina abantu esingena apha enkonzweni singenabo nolenki. Bese sithi noba siyasondela athi umuntu andinosondela kwixelego elinje. Ndibe ndingelonene hayisuka. Kaloku inene John Nkomo aliphakami livuke ebhedini lihambe. Liphakama livuke ebhedini like lizijonge. Lizibhenca bhenca. Baphakathi kwabantu linjani? Uzuqonde singabantu abamisa izandla nokuba uzawuphuma kuqaluthi. Sonke futhi. Zukwane Nkosi malibe nathi. Makhusha amahla athandwa lilizwi loxolo. Inkonzo eyasekwa kodwa ngenxa yokwanda kokwazi. Umntana aphuma yozomela inxiwa. Ewe noba sezimela inxiwa lakhe uyawuva kuthiwa hayi ngabakaSigabhayi. Noba umuntu uzawuzibiza athi hayi mna ndikwibandla likaKrestu. Hayi uzawutsho nje kuba kumandi bamakutshiwo le nto ilibandla ibizwa ngomntu. Ewe. Ndizawuphatha umngcwabo walotata zeningoyiki. Zeningenyebelezeli kuzawudlala. Mama ready. Xa umuntu aphuma emathileni nangoku utata lapha besithi akuphuma kuthiwe nantsi into kaDlamini. Uthi wakumlanda umvomnye sithi nguDlamini nguZizi nguJama nguSidadu. Athi omnye ngenxa yengxabano yoDlamini athi mna ndinguye uZizi. NguDlamini athe sibiza ngenye into ayibiza ngayo. Zibona basimabe nathi athi umuntu ngoko ngumgcina. Athi mna ndinguye uGablikhula. Ndinguseya. Umvomnye sesithi thina singamagcina siyagcinana. Zibona basimabe nathi bathi uthi wakukhangela umnombo ngamagcina onke cha into nayo afuna ukohluka. Zibona basimabe nathi. Ndithi ke ndakucacisa ngolhlobo ndicacisa ngalo. Uthe ngexesha lokuthixo engakamisa inkonzo. uThixo wadala abantu abadalileyo kungekho nkonzo. Le nto inkonzo khange ibekho. Izobakho inkonzo ngokuthi kulwe abantwana ababini esizalweni sonina omnye. Kanti ngexesha abantwana balwayo uvakala okokuba luhlanga olulwa esiswini sonina omnye. uYakobi ulwa nomntakwabo uEsawu. Zukala ngosimabe nathi. Kuthembe ba zizawuzaliseka izinto ezizawuzaliseka
wake wathi utata wabo phambi kokuba abheke emangcwabeni wabheka kunyanakho uEsawu wathi kuye mntanam khawuhambe uyondizingelela ze undifumanele okuthetyekisiweyo undiphakele ndidle ndiza kunika itsikelelo zukala masimabe nathi uthek benibangonyane senza ngolo hlobo ndithi bhasapho unolenki bhasapho unolenki manje le nkonzo ndizoyivula ndiyayiqhuba ndiqhubela kwinkonzo ibiseyivulile kuthek beniba kungolo hlobo kanti indlebe kanolenki utata ethetha nonyana uvile umuntu angabazala abantwana ngoba bahlana basoze balingane bazawufana nale mino lo unguYakobi ndiyabona ibingunyana ebethanda imbiza nomama lo nguEsawu ibingumuntu ebephuma apha esapha eyozingela ethanda imfuyo kuthe beniba esaphuma unyana eyokhangela waqonda okokubana umama makavuma ingoma eyodwa Nkosi yami. nyanam izapha wathe kubeni bembizile ngenapha ebuhlanti undiphathele noba uyayibona binjani undiphathele ndiza kwenzela wayenza umama ngohlobo amazi ngalo utata wakwakhe uthe kubeni beyenza ndizalishumulela ibali ndilepha ixesha kuthe kubeni beyenzile wathatha okuthi kwaububoya obubalele wakufaka apha kunyana ezandleni kuba unyana lo ebexhondi yabona ke ngoku ndizama ukuvula amehlo umuntu omhlophe okanye umuntu omnyama noba ngaqhonda akazukaqhondi ukokodlula umuntu omhlophe uthe beniba eyenzile lonto wathi ina yisa kuyise uthi atye uzuzama into yokuba ewe uthethe nohle uthi xa ufika kuye tata nansi into obuthe mandikuphathele ngoko ke yidla undisikelele wafika utata kuthiwa amehlo akhe ke utata besenorhatyazo engesaboni wathi omnye akuthatha utata inqatha alifake emlonyeni waqonda okokubana ngemnika umandi lenyama wathi sondela apha mntanam wathi kodwa mntanam ndinento endiyivayo ilizwi olulithethayo delikaYakobi kodwa ngokukuva oku unguEsawu zukala masimabe nathi ndishumulela ilizwi okanye ndishumulela le ntetho ukwenzela uba ndizawubheka apho ndiyakhona uthe ekubeni uba efika uEsawu ufika uEsawu uzaseka intetha beke wayithetha nomninawe wakhe uthi omnye khawukuthengise ngamazibulo akho apha kum xa esithi omnye khawukundisikele kwakule nyama uyityayo uthi omnye hayi ayikavuthwa ngaba bantu bathanda into emedium kubona xa umuntu athi hayi ndithanda inyama engavuthwanga emedium athi medium rare bathiwa abantu abathola uthi ke ngokomnye khawukundisikele ibe ngqombela nini ngibe bomvu uthi xa yemsikela phambi amsikele khawukuthengise ngobukhulu bakho hayi mntakamama hayi mntakatata ndakunika nguwe inkulu kanti ngelo lonto loxesha uthixo uzama icebo kuthe ke ngoku xa kubonakala okokuba uEsawu ulungiselela utata wakhe esi sidlo wasisa wamva utata tshini nanguEsawu yintoni ngokuphinda ubuya mntana hayi tata ndizowucela uba mawundisikelele njengoba butshilo hayi mani na ubulapha nje ngoku ndikusikelele hayi tata ibingendiwe mntanam andisenayo nentsikelelo wathi nobinye kwaqala kwavuka inzondo phakathi kwabantwana ababini abazalwe esiswini esinye kwalandelisa into ibisenzeka esiswini sikanina uEsawu wamfuna apho uYakobi ngeke uYakobi ubaleka uthe kubalekeni kwakho uYakobi wafika kukwilali ethile wabona ilitye likhona wathathela litye waqamelela ngalo ithi tata ubona ke ngokileli okuthi phume emazulwini izofika emhlabeni naku kume nesithunywa sikaThixo walwa naso uYakobi
walwa naso uYakobi sathi apha kusikhonyana lo yilento ke amaJuda angamfuni incamo usikhonyana ufuna uninika ibali uthe benba kunjalo waseyisa uYakobi isithunywa wabizwa ke ngoku ngegama elithi wena usayi kuba nguYakobi unanamhla ke uyawubizwa ngokuba unguIsrayeli. uIsrayeli ibingunyangonyana bakaYakobi abali12 ongowamazibula nguBenjamini ekuphuma kuye esinqeni bonke abantu abazawumisa inkonzo yakwaYakobi. Kuthe benba kunjalo kwabonakala kukho indodana ekhulileyo ndizuleqa ibalilayo yona ithe yakuba ikule ndawo yabona abantwana bakowayo bobabini besilwa. Okay, qala ibone umntana wakowayo nomntana wale ndawo wathi xa izama unqanda enqandela lo wako wabo wamthomnye ngempama wayokuwa wafa. Kanti uboniwe ngulo wako wabo uthe xa kusilwa aba bako wabo ebanqanda wathi omnye wena ugeziswa yilento ubulele izolo ngoku ngubani okunika into yokubana ube ngumthetheli kuthi. Wabona uba ubhaqiwe wathi ngqe ubaleka waya kumhlaba wakuMidiyani wafika kugama okutata okuthiwa nguYitro wathi uYitro ndolusele okuthi imfuyo yam uthi xa isolusa le mfuyo afike nalityholo lisitsha lingafuni ukuyeka kwaphuma apha etyholweni okuthi into ewefondini ndabona uba yayoyikeka ukuthetha kwayo wathi Moses hamba undiyele kuFaro unisivile ukukhala okuthi kwabantu bam uhambe uyondithathela kanti ngelo xesha kuzawuqala inkonzo. Ayikho ireligion kuzawuqala inkonzo ayikho ireligion. Ireligion ayizanga naThixo ayizanga naYesu kodwa abantu bathi bazi-Christians bayithatha amleli bakuthi phakathini komntu noThixo ngumntu uYesu Kristu. Zikole Nkosi malibe nathi makhusha amahle athandwa lilizwi loxolo. Sizawungena elizwini kodwa bendinqwenela into yokubana sithi sakungena elizwini ndibe ndiyazi iprogram yalapha ime kanjani ukwenzela ukuba iprogram eshort ndiqale ngayo uba iprogram ayikho short ndiqale okuthi ngentshumayelo ndigqibele ngezithethi. Mamaduna manixolise le mini yanamhlanje abantu bayaphangela abantu abaninzi bebenqwenela into yokubana bazoba lapho especially ulutsha olukufutshane apha kuGatyana asiphumelelanga sonke. Umngcwabo ke ayikokugcwala kwabantu. Umngcwabo kukufihlwa komuntu okanye kukugqunyelelwa komuntu ngesithozelo wena ngendlela efanelekileyo.